2017-мӗш ҫулта Чӑваш Енри медицина тытӑмне аталантарма федераци хыснинчен 18 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ку малтанхи ҫулпа танлаштарсан 12% ытларах. Эмел хакӗсене пӗр шайра тытса тӑмалла, фельдшерпа акушер пункчӗсем уҫмалла, васкавлӑ пулӑшу машинисем туянмалла. Сывлӑх сыхлавӗнче кӑҫал тумалли тӗп ӗҫсем ҫаксем. Вӗсем пирки паян республикӑри клиника больницинче иртнӗ анлӑ ларура калаҫрӗҫ. 2010-мӗш ҫулхипе танлаштарсан ҫынсен пурнӑҫ тӑршшӗ 3 ҫул ӳснӗ. 85 ҫул урлӑ каҫнисен йышӗ 17 пин ытла ҫынпа танлашать. Ҫак кӑтартусене паян сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов сыватмӑшсенче тӑрӑшакансемпе тӗл пулнӑ май илсе кӑтартрӗ. Ку, паллах, эсир ӗҫе ӑнӑҫлӑ, тӳрӗ те таса чунпа пурнӑҫланинчен килет тесе палӑртрӗ. 2017-мӗш ҫулта тухтӑр профессине суйласа илнисен тата ҫынсене пулӑшма сыватмӑшсене ҫул тытнисен шучӗ ӳснӗ. Ку ытти тухтӑрсен ӗҫне кӑшт ҫӑмӑллатать, ҫынсене черетре тӑрассинчен хӑтарать. Анчах ял тӑрӑхӗсене ӗҫлеме каяс текенсем йышлах мар. «Земство тухтӑрӗ» программа хастар ӗҫлет пулин те хальлӗхе ялсене сиплевҫӗсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва татса пама 2018-мӗш ҫулта «Земство фельдшерӗ» пуҫару ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл та ялсенчи сыватмӑшсене тимлеме каякансене ҫӑмӑллӑхсем туса парать. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулсенче ҫак ыйтӑва татса парасса шанатпӑр тесе пӗлтерчӗ Владимир Викторов. Сӑмах май, нумай пулмасть республикӑри сыватмӑшсенче телемедицина ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл пулӑшнипе иртнӗ ҫул 2000 яхӑн канашлу ирттернӗ. Ку йывӑр чирленисене хӑвӑрт пулӑшма тата сыватмалли мелсене палӑртма май парать. Юлашки ҫулсенче республикӑра 152 фельдшерпа акушер пункчӗ уҫнӑ. Унпа пӗрех Чӑваш Енре ҫӗнӗ сыватмӑшсем те ҫӗкленеҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫул тӗп хулара нумай профильлӗ поликлиника тума пуҫланӑ. Вӑл кунти сыватмӑшсене кӑшт пушатма май парӗ. Тата 2020-мӗш ҫулччен иккӗмӗш ача-пӑча больници ҫумӗнче инфекци стационарне уҫма планласа хунӑ. Министерствӑн анлӑ ларӑвне хутшӑннӑ республика Пуҫлӑхӗ те ҫак тӗллевсене ырларӗ. Эсир шанса панӑ ӗҫе пысӑк шайра пурнӑҫланӑран ҫеҫ чылай ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварма май пур тесе палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Денис Наздрюхин.